Dangataman dagiti natiliwan, kadagiti illegal droga, illegal nga activities da. Okay, dan ti signal tayo. Good morning, Idol Dennis. Kumusta ti probinsya tayo ng Ilocos Norte? Please come in. Yes, good morning, Idol Joanne. Na kasaganan ti PNP nga mangiwayat datoy Piscover signing into namalem iti Lawag City Hall oras iti alas 3. Sigon iti pulisya na imbitaran dito sa amin na kandidato na agpipindirma iti katulagan nagbali nga peaceful iti umay nga eleksyon iti bukod tayo nga lugar. Nakasaganamet dagiti kandidato kas kini Mayor Kion ni Konsel Brian Arces tinudumpay nga opisyalis iti Lawag City nga imbitaran iti panapipindirma iti katulagan nga awan kumanto dati dakes mapasama pa iti kampanya aging gana iti eleksyon. Balagsakan ti PNP gaput iti agdama ket awan dagitay nakanapas pasama akas iti palabas sa nga eleksyon nga dagiti pisikalan nga napasama ka kontra iti agsumbangir nga partido. Kumbiyansya ti pulisya nga agbalinatan na iti lawag iti baet nga napingit ti panaglaban iti dua grupo iti kinamayor iti bukod tayo nga lugar. Iti nagpatnag Idol Joan ket aumpay tinayon tatang report barbaring agbaling nga peaceful iti rete gundaway gaputa busy dagiti kakailan tayo nga sisindiim dagiti hindi boto sa kandidato Idol Joan at dagiti agpagpadaan dagiti nagpasya agpailista no nang ilista ayuda man no da dumapay at dagiti abangan dagiti umili gaputin to no Biernesen ket ison ti Rugi datoy peace covenant signing tabay 28 jak mariro adan to pa datoy misa panakimisa dahil sa amin na kandidato iti katedral iti syudad iti Lawaga. Exciting datoy election ti Lawaga City gabuta agpadpada nga napigsa iti pwersa iti aksyobanger nga grupo nga aglaban iti detoy umay nga eleksyon iti bukod tayo nga lugar. Imapalamet iti PNP kada iti supporters kina dumapay nga kaalyado ng itong politiko malikligan takumat abibinara tapos kastagat awan iti dakes na mapasamak no adaman iti war tuwa rakit hanggang sa ulang kahit nga sawen awan ti pisikalan iti retoy panagkampanya nga mangrugin into no March 28. Damang palang manipod ti PNP Idol Dennis Gabriel Alipio tatak Aramen. Idol Dennis? Yes, Idol Joan. Ano oras into numalem dati pa nagpipinirmada? 3 o'clock datoy peace covenant signing iti mismo nga function hall iti Lawag City Hall Idol Joan. Awan dati unity walk no kuan? Awan din amuan tayo ng iti misa into no Friday iti katedral at ando ti misa dahil sa aming kandidato Idol Joan. Alain, sagsang kamay sa tayo tungor nga mapan mangkita no kasano may ti plastarda dito Lawag City tataka dito pa ilaing nga panagsagsagan. Dito nga tayo sakit tika kararag na nga maati tika laban na. Kasabat si Bagir, tika kararag na nga mga maati tika laban na. Idol dyan nga, maantib ng PNP, kidding aside, natikit misa, nagbali nga peaceful, ito ito umay nga election Idol dyan. Okay. So nga, adun nagiti papadaan, kung ako nagiti botante, nilisas nga tatnagan na ano saan kung namin ta mo ta abi ag interest dala unay nga failist ay tinangan na failistanda ayuda nga ta when no something Idol dyan. Idol Dennis Gabriel Alipio tatak Aramen. IFM News. IFM News. IFM News. Police report.